Аԥсны ҳџьынџьуаа рхылҵшьҭрақәа еснагь гәаартыла ҳарзыԥшуп. Шәҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь шәаара, ҳмилаҭтә культура азааигәахара, шәџьынџьқәа рҭаара, ари зегь акрызҵазкуа акәны ҳахәаԥшуеит ҳәа азгәарҭеит ҳтәыла аиҳабыра рхаҭарнакцәа. 118 хәыҷқәа ԥшь-ҳәынҭқаррантә сасыс иаҳҭоуп, ари есышықәса имҩаԥаҳго лагеруп, «Ахьышьҭрахь» ахьӡу, ҵыԥх ҳара иҳаман 97-ҩык, сынтәа иацлеит 14-ҩык ртәы, уи гәахәарада ҳадаҳкылоит, ара Ливантәи аҳәынҭқаррантәи иҳамоуп, Иорданиантәи иҳамоуп, Ҭырқәтәылантәи, нас Нхыҵ Кавказ, Нхыҵ Кавказ иаҵасшьыр сҭахуп ари Ҟарачы-Черкес, ари Ҟабарда Республика, нас Ставрополь ҳәа иҟоу аҿацәахьынтәгьы ахәыҷқәа ҳҭааит. Уҩыза абас инарҭбааны иуҳәозар, инарҭбааны иҳамаӡамызт, Анцәа иџьашьаны, нас алшара ҳаман. Аԥсны аҳәынҭқарра ахада ихьӡала, Аԥсны аиҳабыра ахьӡала, ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа хәыҷқәа, бзиала шәаабеит ҳәа шәасҳәар сҭахуп. Аԥсны шәыҩноуп, Аԥсны шәабдуцәа, урҭ рабдуцәа ахьиз, иахьааӡаз. Ари аҭыԥ шәшьоу ҭыԥуп. Шәара шәаара ҳа ҳзы даара гәадуроуп. Апрезидент ихаҭа даараӡа шәибар иҭахын, шәгәыдикылар иҭахын, аха аусура инамаданы Урыстәыла дыҟоуп иахьатәи амш азы. 92, 93 иаҳхысыз аибашьра анынҵәа аахыс Аԥсны аҳәынҭқарра аполитика агәҭа иалагылоуп арепатриациатә зҵаара. Ҳа ҳзы даараӡа ҵак ду амоуп ҳара ҳашьцәа Нхыҵ иҟоу рырхынҳәра. Ҳара ҳашьцәеи ҳареи аимадара ҳабжьаҵара. Иахьа иаҳбо ахәыҷқәа, аҿар, ҳа ҳзы гәадуроуп. Абырҭ рыԥсадгьыл ахь иахьыгьежьыз, абра ҳҵас, ҳқьабз, ҳанхашьа ахьырбо даараӡа ргәы иахәоит ҳәа сгәы иаанагоит. Уи нахыс абра дара ирықәло аҿар ахьеибабо, аимадара ахьрыбжьарҵо, убригьы даараӡа пату ду ҳзақәуп. Ҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп, Вадим Николаевич, хымԥада, шәара шәхеилак. Акыр иаԥсоу иахьа иаҳҭааз шәтәылахь шәааит, изызҳауа ахәыҷқәа иахьа шәахьааз ижәбеит шәтәыла, шәабдуцәа, урҭ рабацәа ахьынхоз. Ари даараӡа ахҭыс змоу, иӷәӷәоу аҭыԥаҿ иургыло усуп. Абас шәаала шәабдуцәа рыдгьыл ахь, шәааины ижәбала, шәахьнеиуа ирзеиҭашәҳәала, абра ҳаҟан ҳара ҳаԥсадгьыл, ҳабшьҭра ҳахьалҵыз ҳәа. Бзиала шәаабеит, еиҭахгьы ҳашәзыԥшуп есымша, зегьы абрахь шәхынҳәыр ауп иаҳҭаху. Азеижәтәи ашәышықәсазы иҟаз ахырҵәара иахҟьаны ҳџьынџьуаа атәым дгьыл аҿы арыцҳарақәа рацәаны ирхыргеит, аха иахьыҟазаалакгьы рыԥсадгьыл абзиабара рыцын, уи абиԥарақәа еимданы иахьа уажәраанӡа еиқәдырхеит. Афырхацәа, ранацәа иҭабуп ҳәа расҳәоит, избанзар урҭ ыҟамызҭгьы иахьа арахь аара алшара ҳмоур ҟаларын. Насгьы абрахь ҳара ҳаазгаз, абра Аԥсны ҳааира, Аԥсны иҟоу акультура, насгьы Аԥсны ҳбираҟ арбара алшара ҳазҭаз, уи адагьы аибашьраан иҭахаз рнышәынҭрақәа рҿы ҳганы иаҳзырбаз, Аԥсны азыҳәан иаҳзеиҭазҳәаз шәызегьы иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп. Сара саԥсуоуп, Аҩӡба сыжәлоуп, насгьы акы сшәыҳәарц сҭахуп, абра ҳара иҳацны иааиз ҳгәыԥ иалоу ачеркесцәа ыҟоуп, адыгцәа, акабардеицәа, убарҭгьы абри Аԥсны атәылауаҩра ашәҟәы азыҳәаны акомиссиаҿы ахаҵгылара рышәҭарцы сшәыҳәоит, избанзар урҭгьы ҳара ҳашьцәа роуп. Саишьцәа, саиҳәшьцәа, уахьча Анцәа дшәзыразхар, шәԥсадгьыл, ҳандуцәа, ҳабадуцәа аҭыҵыз адгьыл ҳшәырбар, шабыжта иџьашьахәата, зымҩа ҳашәрыхьаҩзар, иаҳшәырбар, иаҳшәырдыр, бзиаӡӡак иаҳҷарҳәт ҳаазҿызҭыз. Иааиз ахәыҷқәа ранацәа, рабацәа рыхьӡала дара рхаҭа рыхьӡала, раԥхьа Аԥсны аҳәынҭқарра аиҳабыра, насгьы ара арепатриациа, насгьы Ҭырқәтәылатәи ахаҭарнакра иҭабуп ҳәа ишәасҳәар сҭахуп идуӡӡаны. Вадим Николаи-иԥа, агхақәак ҳамазар шәасҳәар иҳәеит, аха уахагьы ҽынгьы иҳацуп, ус акы ыҟаӡам, даара ибзианы апрограммақәа ҳамоуп, акультура аганахьала, аҭоурых аганахьала, нас аԥсабара ԥшӡақәа иаҳбоит. Абарҭ зегьы иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп, иҭабуп идуӡӡаны. Аԥсны иаҭааз аҿар ара рыҟазаара гәахәара дула ишрыдыркыло рҳәеит, иазгәарҭеит рыԥсадгьыл агәыбылра еиҳагьы ишыркыз. У нас в пути, путь был немножко длинный через Турцию и сюда. Надеемся, что будет открытие аэропорта в Абхазии. Иаԥхьагыланы арахь аԥхьара ҳазҭаз зегьы иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп, ҳаҭыр зқәу Вадим Николаи-иԥа, ҳаҭыр зқәу Аԥсны аҳәынҭқарра ахаҭарнакцәа. Ҳарҭ даара ҳгәы иахәеит абрахь ҳахаз, убри азыҳәангьы сара аԥсышәала издыруа ажәеинраалакгьы сышәзаԥхьар сҭахуп. Еилырганы иуасҳәап, сара саԥсыуоуп, аԥсуа жәлар рыԥасоуп сара. Ажәытә зны-зны аџьемцәеи арабцәеи Кавказ иқәцаны иқазҵаз иреиуоуп дара. Всем здравствуйте. Я хотел бы выразить свою благодарность. Спасибо большое вам за такую прекрасную возможность находиться в Абхазии, изучать свой народ, изучать Абхазию. Я с таким удовольствием сюда приехал, меня так тепло тут встретили, всю нашу команду. Я просто чувствовал себя как дома. Мы очень часто с семьей сюда приезжаем, практически каждый год. И для меня это уже как моё родное место, где, ну, я прихожу, и я чувствую себя, что я дома. Прекрасная еда, прекрасные традиции. Мы знакомимся с людьми из Турции, с Ливана, с Иордании. Кого-то мы, ну, вечером мы собираемся, изучаем традиции друг друга, наши общие, абхазские. В общем, хотел поблагодарить вас за такой тёплый приём. Аделегациа алахәылацәа Аԥсны рыҟазаара, рныҟәарақәа, реибабара уҳәа рзеиҿызкааз иҭабуп ҳәа рарҳәеит, убасгьы гәыԥҩык аҳаҭыртә бӷьыцқәа ранаршьеит. Благодарственное письмо Вардане Эрасту Гудисовичу за патриотическое воспитание молодёжи, сохранение и процветание истории возникновения наших предков, за высокий профессионализм, за сохранение культурного наследия, за развитие музейной деятельности и экскурсионного туризма. Когда приехала, увидела много удивительных людей, но удивил своим патриотизмом, своим отношением к сохранению языка и таким интересным рассказом, что мог вовлечь любого ребёнка, даже который, не будучи заинтересованным, он заинтересовал каждого. Спасибо огромное, огромное этому молодому человеку. Аԥсны Ахада рахьӡала алагер алахәылацәа зегьы Ибрагим Чкадуа еиқәыршәаҩыс дызмоу афотоальбом ахьыԥшымра ҳамҭас ирыҭан. Аусумҭа хбызшәакла ицәажәоит: аԥсышәала, урысшәала, англыз бызшәала. Убасгьы аиԥылара иалахәыз агәаларшәагатә ҳамҭақәа еимырдеит. Амра Зарандиаԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра.